Good morning, friends, and welcome back to my another video. Sob ke Isor la nam para salam junai di ase. Aji kiman jun etu video sai ase, moi biswas ase sob manu bhal ase koina. To aji la video te tu ase, apni thumbnail te dikha nishina, etu tu hoile tu second part of Soria. Jodi apni etu first time etu video te aha ase koile tu, apni etu concept tu jani bole olop diktar pabo. Etu nimite apni please check it out in my description. Moi la description check kuribi. Tate moi first part la tu link di ase. Etu sai lobi. Tenehole apni etu second part tu bhal para buji pabo. Apni khan ke, like, concept tu bhal para janibo dibo karne moi etia video tu play kuribo. Apni sai lobi. It is a film Iran doesn't want the world to see. The stoning of Soraya M is based on the true story of a woman brutally killed after being falsely accused of adultery. Soraya is stoned. Reason tu etu ase, etu Ali tu hoile tu tai ekta mot maiki lote affair jai thakise. Aru tai lote shadi kuribo karne tai manjur hoise. Ketia etu Soria para tai ke divorce nidile tai aro alag maiki lote shadi kuribo naparibo. Etu nimite tai plan kurise, tai ke morai dibo karne, misha misha falsely accuse kurina tai ke morai dibo karne. To apni jani pa ase, like, adultery to bishi serious matter ase, Islamic te hoile bi, Jewish te hoile bi, sentence to death ase. Moikhan sob jani ase, like, adultery to hoile to, it's against Ten Commandments, it's destroy the marriage life, aro family life, aro etu la society bi pura biya kuri de, church bi biya kuri de, Christians family biya kuri de, moikhan dikhi pa ase adultery to hoile to. Aro etu para ekdum, like, ekta family te ekdum sorrowness, painful ekta ani diye. To etia ami khan dikhi pa ase, the John chapter 8 verses 3 to 11. Yate to hoile to scribe aro Pharisees, tai khan para ekta swali, ekta maiki ke dhuri kena anise aro tar ke blame kurise. Etu tu hoile to adultery ase. Jisu Krista ke koi ase, "Master, nohole bi Lord, apni para ki koi? Mosiah law para koi ase, pathor para mari kena morai dibi. Apni para ki koi? What says thou?" To Jisu Krista para tai khan ke ki reply dise? Jisu Krista para jani ase, like, etu Pharisees aro scribe khan toh tai ke attempt kuri ase, nohole tai ke test kuri ase. Enika jana karne Jisu Krista para koise, "Apni khan la majo te kunba te bi pap nathaka manu para he first pathor toh uthai kena etu maiki ke maribi," koise, swali ke maribi koise. To sob manu ekjon ekjon para tai khan etu pathor toh chari kena jaise. Kile chari kena jaise? Verse 9 te koi ase, kintu tai khan nijor convict hoise, tai khan ke nijor jani loise, "Moi toh pap manu ase, moi toh papi manu ase, ami toh clean nohoi, ami sapha nohoi. I'm not the right person to judge this person." Tai khan nijor bhabna kurine tai khan chari kena jai jaise. To moi etia kobole mon thaka ase, kunba koi ase, "Kile Jisu Krista para etu manu khan ke pathor para maribole dia nai?" Moi la answer etu ase. See, Jisu Krista para tai khan ke namaribi koa nai. Jisu Krista toh ekdum truth te stand kurina koi ase. Old Testament te koina ase, "Stone to death." So he stand the truth. He say, Jisu Krista para koise, "Hoile bi apni khan la majo te kunba pap nokura manu para, sin nathaka manu para he pathor uthai kena maribi," koise. Jisu Krista para toh kitia bi koa nai tai khan ke, like, "Namaribi, mora nidibi." Isor para koise openly, "Apni khan la majo te kunba pap nathaka manu para he pathor toh uthai kena maribi," koise. Pharisees aro scribes khan, tai khan nijor he pathor toh chari kena etu jaga para jai jaise. Matlab, tai khan nijor ke janise, "Moikhan toh sinner ase, papi manu ase. Kineka hoi kena ami tai ke maribo, nohole judge kuribo?" Eneka bhabna thakise. Etu matlab, Isor ekla manu ke judge kuribo. Isor ekla papi manu khan ke judge kuribo. Aro Isor ekla para he papi manu khan ke forgiveness kuribo. Scribes aro Pharisees, tai khan bi nijor jani loise, tai khan toh papi manu ase, ami khan etu maiki ke judge kuribo naparibo. Jodi etu maiki toh adultery hoise koile toh, to mota toh kote ase? To Jisu Krista toh dunia te aha toh manu ke, tai manu ke judge kuribole, condemn kuribole aha nai, hoile bi papi manu, tui aro moi nishina ke save kuribo karne dunia te aha la ase. Verse 10 te sabi, "When Jesus has lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, 'Woman, where are those thine accusers? Has no man condemned thee?' Verse 11 te koi ase, she say, "No man, Lord." And Jesus say unto her, "Neither do I condemn thee, go and sin no more." Jisu Krista bi takhan like take compromise kura nai, like, "It's okay, apni adultery kurise manu para, toh ki apni ke bi condemn kura nai, pathor mari de nai, thik ase ni, jai jabi," koa nohoi. Jisu Krista koise, "Jabi aro sin nakuribi je." Bible te koi ase, "Scribes and Pharisees brought her." Takhan para anise koi ase. Takhan witness kura nai. Khali anise. Tate witness nai. Bible te koi ase, witness duita nohole tinta hobo lage, hoile bi tate witness nai. Aro jodi etu maiki tu adultery hoise koile tu mota tu kun ase? Son of Man, Jisu Krista tu hoile tu, dunia te aha tu hoile tu, harai kena thaka khan he, takhan bisari wala aha ase. Jisu Krista tu hoile tu, tai sinner khan ke save kurina aha ase tu. Bible te bi koina ase, like, gao bhal thaka manu para, healthy manu para, doctor khan ke nalage, hoile bi, jo manu bimar ase, tai he doctor lage. Etu nishina ami khan sinner ase, ami khan savior lage. Etu nimite church khan bi etu cholabo lage ami khan. Tai bia kam kurise na, tai tai deny nokuribo lage. Hoile bi tai khan ke kina save kura, tai khan kina Christ salvation pabo, tai khan ke kina Isor logote anibo karne etu try kuribo lage. Tate karne moikhan love dekhabo lage, morom dekhabo lage, morom baji kuribo lage, aro forgiveness thakibo lage. To galti hole moike maaf kuri dibi aro correction kurile moike kuri dibi, hoile bi apni moike correct kurile bi, like, Bible para kuribo lage. Because scripture interpret scripture. Etu nimite apni correction dile bi Bible te dise koile tu khushi pabo, etu bi janai di ase. So, aji karne mane ase, moi biswas ase apni bless paise koina. So, thank you so much, guys, for watching this video. Everyone stay safe and I'll see you in another video.